après 3 mois. L'escarpolette pend meurtri et lamentable. Le sol noir est jonché de feuilles, de débris, et tout a pris un air de tristesse ineffable, depuis que tu n'es plus la reine du logis. Te souvient-il parfois de nos joies enfantines, quand nous quittions Paris fiévreux et enflammés, pour retrouver nos dahlias et nos glycines, et ce coin de campagne où l'on pouvait aimer. Aujourd'hui, j'étais seul et l'hiver est venu. Les dahlias sont morts et mortes les glycines, mort aussi ton amour qu'à peine j'ai connu, et le vent pleure dans les branches orphelines. J'ai vu les volets clos, les arbres dénudés, plus rien, plus un oiseau qui rompt le silence, et sur la grille, un écriteau qui se balance, narquoise une épitaphe aux amours décédés. Ne te souviens-t-il plus de la petite table, transportée en riant sous le feuillage épais? Nous n'avions qu'une assiette et qu'un verre. Jamais les raisins grainés sur ta bouche adorable. Sous la verte tonnelle où nous étions tapis, je te voulais toujours parer de roses blanches, et j'en allais cueillir par brassées, et les branches faisaient autour de nous comme un épais tapis. Mais toi, tu me tressais des couronnes de chêne, et j'évoquais Sardanapale, où pour un rien, quelquefois nous partions de rire à perdre haleine, et l'on était heureux, parce qu'on s'aimait bien. Or la tonnelle est là flétrie, abandonnée, et plus ne chanteront les oiseaux alentour. Les dahlias sont morts, la glycine est fanée, et plus ne fleurira notre si bel amour. Insensé, j'avais cru que tu aurais toujours notre petit ménage et nos grandes amours. Mais l'hiver, les oiseaux s'enfuient à tire-d'aile, et tu t'en es allé avec les hirondelles. La gorge ardente du relent, amère de l'ivresse passée, droit devant moi, tête baissée, j'ai marché d'un pas lourd et lent, sans un regard derrière moi, sur la ville qui fut témoin, et pâle de pâleur mauvaise, vers l'oubli qui seul tout apaise, j'ai fui le cœur honteux de soi, droit devant moi, bien loin, bien loin. Les illusions. Vers le soir, quand la plaine immense est empourprée par le soleil mourant, parfois un colibri voltige encore avec son aile diaprée, et si frêle, bien loin des forêts, sans abri. Il volait au hasard vers la lueur dorée, soucieux du vent qui lentement surgit. Soudain l'ombre s'étend, la tempête effarée s'enfle, menace, éclatée, terrible, rugit. Dans la tourmente horrible, elle emporte l'oiseau, l'écrase sur le sol et ne fait qu'un lambeau, roulé par tous les vents des plumes irisées. Hélas, tel est le sort de ces illusions, que dans le fond du cœur, très doux, nous caressions, et que la vie, impitoyable, a dispersé.
Hic desperatus. Silencieux je rêve alors que tout sommeille. Dans une allée ombreuse où seul un oiseau veille, pour bercer de ses chants ma longue rêverie. Une douceur sépare mon âme meurtrie, en écoutant la voix se perdre dans la nuit, et mon cœur désolé chante et pleure avec lui. Comme une harpe éolienne, pendue aux branches d'un chêne, chante sous la douce haleine de la brise aérienne, tels à ses divins accents, et vibre mon âme et mes sens. Je ne puis me soustraire à la mélancolie de ces chants qui se perdent comme la poésie dans le profond repos de toute la nature. À peine si la source ose de son murmure accompagner la voix et le bruissement des feuilles agitées aide au recueillement. Alors devant mes yeux à demi-clos une ombre apparaît virginale en son vêtement sombre. Pâle elle me sourit, je crois voir encore dans son regard éteint le blond reflet d'aurore qui m'a noyé le cœur lorsque j'avais 20 ans et que j'allais chantant les fleurs et le printemps. Hélas, dans un linceul elle est là qui repose. Elle a voulu qu'on mît dans sa tombe une rose qui fut un souvenir de son amour brisé. C'est moi qui l'ai mise avec un long baiser. Et quand on eut cloué le lugubre cercueil, mon cœur a pour toujours pris l'immuable deuil. Les funérailles. Il fait froid. Le brouillard pénètre jusqu'aux moelles. Il pleut. On n'entend rien que le cri des corbeaux. Dans la plaine, on perçoit des femmes au long voile, pèlerins qui s'en vont de caveau en caveau. Puis le soir se fait nuit sans qu'il y ait d'étoiles. Au ciel noir, sur les morts pèsent et mornes repos. Seul, j'évoque ces corps rigides dans leur toile, et je cherche à voler leurs secrets au tombeau. Mais je tombe, abattu, la face contre terre, écrasé par le sombre et douloureux mystère qui plane sur les morts livides qui sont là. Et le doute implacable affole ma pensée. S'il faut croire à la vie où la vie est brisée, c'est folie. Et pourtant, qu'y a-t-il au-delà ?